Naomh Bríghid I bhatha art in aiceile dún dalgan I gún de luí do rugog Naomh Bríghid. Flá nó taoiseach do ba a thaithir, do phoch do bainim dó, briteach a bainim dá máthir. Dás Bríghid soas ina cailín uasal álinn naofa. Is ag dul in naofacht agus in áilneacht a bhí sí lena bliantamh ná gur tugadh muire na ngáil mar anim irthí. Sin gur cuireadh go mórtas le muire féin an bhean ba naofa agus dom áilne dar a bhríomh an domhan. Ní éadach éine gan grá a thabhairt do Bhríghid, bhí sí có caoin carnach ceanálta sin. Bhí sí deachraíoch gráil le chuile duine go mór mhór lena bochtaibh. Ní bhaíoch sí ina chrí riamh éiteach a thabhairt dóibh son agus instir a lán scéalta faoi míreúiltimh a rinne dia son na mocht. Go leor ina saoil thuig Bríghid nach raibh san saoil seo 8 ceoil agus thug sí féin suas do dhéim. Nuair a bhí sí 6 bliana d'aois rinne ban rialta agus de bhór heisir cailíní óga eile san am ceannam. Mar sin a cuireadh an céad clochar bun. Bhí clochar agus scoil cáiliúil ag Naomh Bríghid gil dara, agus thugadh daoine as gach áard den tír ag éirí teagaist agus léinn san scoil sin. Ní amháin go raibh Bríghid sáilceach álinn deachraíoch ach bhí sí cliste, ilte agus léanta chomh maith. Thugadh aspaig agus sagart ann chun comhairle a ghlacha le Bríghid. Thugadh daoine faoi leathrom agus faoi bhrón chuaigh ach cé bid duine a tháinig chuaigh níor léigh sí uathu gan comhairle gan compord agus gan solás a thabhairt dó mar bhí a crí lán de thrócra agus de ghrád dé. Mar sin de bhí cáil agus clú Bhríghid naofa fud na hÉireann fada agus is bránach cráite a bhí gach éine nuair a fuair an naomh dílis Bríghid bás I gcéadara an chéad lá de feabhra san mbliain 500 agus a 25. Tá sí curtha in éan uaig amháin le Naomh Pádraig agus Naomh Colmcille in nón Pádraig I gún de an dóin. Rinneadh cuid mhór míreúiltí tre MP Bhríghide agus ar an saoil seo. Tá sí a bhfad níos cóchtaí inis agus a bhlachas dé, mar sin de gcuimhnis chuaigh agus cabhróidh sí linn.